Sebelum nonton video Kepit, jangan lupa ditekan tombol subscribe dan wah, enak banget. Tambah lagi, tambah lagi. Mau lagi, mau lagi. Мама учат мыть копытца непослушных поросят. Вот идут они к корыцу, пятачки у них блестят. Wah, enak banget. Tambah lagi, tambah lagi. Mau lagi, mau lagi. Wah, enak banget. Tambah lagi, tambah lagi. Mau lagi, mau lagi.